Gardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponi. লাখাইংকৰা ট্ৰক দুৱাৰবাগৰ এমিচি কনষ্টিটুৱেঞ্চিকে পাৰলো দলামাৰা দাধৰা লতি ক্ৰংথম আদুং হেড চাৰলং ইংটি আকুলা পিনি আদাপ বৰফাই ট্ৰক আপৰ মেচুডেট পুচি নিলিটম কাৰ্বি আংলং নিউজা ফেৰাংকে দৰসিং টক বি আফান বিৰতা নাং পালিছি টংচেকত পেন আদিম আকলং পালি দামচি আহক পেট আবিৰতা ৰিব দামলো বাংসা হুড কিসুংকে ফোডেট আবাংফু চাৰলং ইংটি পেন আহক আলামথি ফেৰাংকে আফান নাংকে থান্দুন আলামথিলে আৰজুপনিক সিনা Dolamara pen dorsing tokbi Karbi Anglong News. Karbi Anglong radana prangsi Karbi Anglong News phan kiching hon pen kelang verdana ra phana to phan suri karom pa jeglo lase non like do lake doar bagori lakhain kor truck ke parlo lake dadhora toar kachikro krong thom long lo labang soluti krong thom along adung heta dak dokan do labang so dokan long pedap por phaisir truck siap truck along por phai truck along por kopi ko son pelane hem bichudet asila bangso puthak non tum thek ponlong lo ka do ko we law and order tum dak dolomra police station atum pen oc tum pen wangsi ka do ko we detail ka chini phalang tum wanglo asila bangso puthak ko ana kana hok lo ma la pen kopi ko son pen simi ke chuder lo ma la dak dokana hem phudum phan mata hem phudum phan nili arju ponla pon sedang halangli tuma langli dokan lo nangli dokan iglo di ate nili isilamar julang langli dokan nangli kopuson pen sila bangso mi ke chulo ma pela bangso nangla tum hem dumare mane nili bangko so school chi thono mati ke nili hem so bang do pong ke la so bang ko so no chuni ke nili hem so ha pusi to ko ma ke so no chuni ke nili tang chele lo ke bahari mele mati ke nili da chi bu thek thek da ente nangli tum la bangso hot je la bangso hem long ko pini mi ke thor la pasan duma thor ke thor sita ha hem hala pupa gona se dukan no ta saki milu la pasan thor sakita thor the di tenang lemen ko son nilimen sarlong te tang tela bangso dokan long nang tu makan na hok thetan ko anak ko na hok do jinang tu so dukan long dulu la mal ke cholok si 80 90 paisa dui la mal ke cholok lo ange nili ka chong data paisa la pen karbar pen ni paisa mane all total mane la mal pen paisa pen si 5 lakh ni gon paisa ke nili an hok dala lak phos sila ante la bangso dokan pen sinang tuma sumar la pen nang tuma school sumar lo pachari ka do ida la bangso dokan pen kalang lu ni le da ke do ni pining ban kan plilo o so school pachari puna ja puna hai pen nili tum ke kichulo hem sapi sabura puna nili tum tala pen kichulo tang tela bangso puthak nang le non Karbi Anglong autonomous council ke chari tum phanang le ningak long pen ko pini kaning yi kang tung lapsan dum nili kaning je kang tung la phan lo nili ta je sung pi khang jang lo men si nili la son phoi bu chi ni ne ke poisa ta nili ha re ding thang ta velo mane men si la son ko tna bang lo ke non ke nili ke pu parlam li ki bi ke sabun jang thu ajata do ta non ke la hai chu wong ang phan ta velo nili ke kisung thektik lo asi mane Karbi Anglong rat chali to phanta sar doctor tu ram long ha ke hai phanda nili chuning ri perfect lo la pente local MSc education ni em sar recharge to bi phanda nili chuning ri pale khol nili kisung binong lo la sinang nangli tum ahin pen pinya akirap asonte nili ta la si chuning ri kang to nangli tuma sumar bangan lo bahani lo churu perfect lo asile tum thek ponlong lo la bangso mi ke chu thak kopi ko son tela ne lang tuma hem non ning kreng apor rasi kopi ko son tela ne tomon pen konani pen ke bang tong lapson kirib lo kone kopi lo ne chipu thek det lo laselang tuma dokan non mi chu det lo lasela bangso puthak Karbi Anglong autonomous council ke chari kadoko we ke thek ding tong phanlang tuma hin ben ka chuning ripon pado asela bangso puthak initiative en pusi ni tum Karbi Anglong news pen stame ning ka chethe do duno lasi pini nang tuma phan ke peklang pon ke la halo la bangso dim ke lake dadhora tiniali la ben dor bagori 26 a continue silo lasi pini nang tuma phan la ansini lam the than pon chalo karo APHLCA Songpen Safe Karbi Anglong pu athipi en ponsi bike rally kapache jeng asai kedeng pon APHLC penbini lakhain kor trok dwar bagore misi constituency dolamara an safe Karbi Anglong pu athipi en ponsi dolamara an palelu lasi bang solong lakhain kor trok dwar bagore misi constituency APHLC me phumondor sing ingti sitame che tongdunsi ardi pidunlu
Lapen bangso bike rally kapache jeng asai kedeng nang koki Karbi Anglong arat ke jokwan do nang jipusi bangso asai deng ponlo. Lapen arong dampen birta pachetaklo athima Karbi Anglong arat akimang hemprek laki ipia chalsi asong pen pachun begji lapen Karbi akhesi wareng avarsai long nang ji lapen kheso ansi long chot nang ji lasi kechi ki be aso amen ki voter list pen amen ing than nang ji lasi kheso an ki chingrum pet pen non nang kileji MP kilik ahut ke ipia chalsi me phujai kathara phanle pahai lonang pusi Karbi Anglong arat aphan pachini pon. Dolamara pen dorsing tokbi Karbi Anglong News. To nili nang lenang karju alam lam the nang cepaklang dunde aprang nili Dwar Baguri CC committee di Japan presiden mate ex candidate pancurung tung la pendak CC long kam claim da repet do ka be sonja podo anaphan akero ping tung nilitum non labang so sai kideng nang ko ka theke la halo bini Karbi Anglong ke vir tanglo labang so Karbi Anglong vir tanglo potsi non kumat lo ka pejok po lakaduk ka venitum chingki jithansi athepi non labang so bite pen itum hamostitin ka visit long ke bang hut amen ka chir pangelalo safe Karbi Anglong pejok non lasin itu patumi bensin nang cenglo atumi nilutum diphorong supi pen nang barsi nilutum bogajan LA ke patang ateng lo to wedak ajo bayi narke malom sidak Dwar Baguri nang lelo lasi pini Karbi Anglong ke kivir tanglo pu alam theke la halo ilutum thekdam lo lapen chini lo pini hemprek kilong lepena jok itu makhe itum sung pikhang jang lo salajong itu autonomous state kilong lepena jok ningkan thong troksi kebra hini nang pleng allo pini arnian ta itum hemprek long lelang labang so hemprek amen pen pinang an aracharia song dong alli ke chu MC thekdam long ro pipot lo sonang jop landa laso pen jok kheki sung itum chitong nang lo lapen ke 6 sidul pen si Karbi Anglong ke lake kachari lagi itu panangi pi isi ahong bidhan lo la 6 sidul aja kong pena jok sipini council ta menang kim lo EMCM kaduk kavita nang man lo sitala bang so a 6 sidul aja kong abang pini BJP sarkar tum kape phuk lok akam sigi claim la si 6 sidul ki phuk phide je phan ki do ver je phan kang tang ver je phan sini le tum nang bar lo sai bang deng pon lo lapen lancho takalilang pini Karbi Anglong along itum thekdam long ji nepotism di la arling ke thek kimana tumsi amethang adonara phansi sakuri ta chipilap contract ta chipilap bill ta chipilap supply kauna chipilap sitala Karbi Anglong arara tum an ke arling ke thebing kecerap kawe tuman ke long nunde lasi laki tuhan kivir lo ke di lasi dead long ke ching thurang ji pololong te don pharong bong pen don pharo tumsi warsai long nang ji lala te det tang ching thura pe posta don pharong bong pen inuwet abang pusi long chot polo te lake det ke ching thur kali pini Karbi Anglong la sos nang man ke di inuwet amunit si Karbi Anglong ke cerai det la poson si tum thekdam long lasi la poson nang do kok pena potsi itum Karbi Anglong ki virlo la sel bang so ke pa virlong le de je phansi episode pen nang kam klembong la tu tagelang dak local ausumar tumari soi jang tum loke charlie ke tang atum sitami sakuri de long le sakuri kilong le ancha takalilang la sakuri kilong tang atum phantame salary pipe itum thekmong lo gedi teacher tum phan peta teacher tum phan salary ki pipe na jok apran amui ke dam nang dolor tum akema tha ki sum bana pot la sila poson ke ki vir lo mati la sila bangso ke ki vir with je phansi nitum la bangso sai ke tum deng pon lo la pen non kidam tangani ahut APSC party pen candidate pangdak lo Karbi Anglong open NC la farman komat abang phusi candidate non MP abang ke chepate dun pomapu hala bang so abang nilitum party pen paklang alo radhan paklang alo polling level pen chenglok PS level pen chenglok CC level pen chenglok LAC level pen chenglok central committee pen chenglok pen Karbi Anglong
arlo ke thekere atum do an pen chingki chithan pen komara bang phobasi APSLC party pen candidate tarjabdun pomapu kaduk kave rat opinion and aid pen jai kathara ki hai fansi non duhu parliamentary election bangke parjabdun po bosi cerai detlo ben pansi paklang dalo lasi jai kathara ki hai panisi candidate ke paklang hut media tum wanglo rada thingno rada dalo hala suhut rada thingno lam chak chipil jai kathara ki hai lam chak chipil halo alangli hailo polo tangte hemprek pelong vekpu hemprek hang pu bangali hemprek pelong vekpu bosi alangli lam chak chipilo lata ningkan pho api poli after 5 years peli ningkan pho angbong pen ningkan pho angbong pen si alangli hemprek ke pelong vek bosi alangli lam chak chipilo ki hai arni pen puthot arni se me ke deng det pen late hemprek afansi kengkam chior fit bosi alangli rada phan lam chak chipilo lapen sik sidul ke pangtang vekpo sik sidul ron pen council Karbi Anglong ke cari aron tami selam vekpo bosi alangli lam chak chaklo lancho takalilang dak Karbi Anglong sakuri iklim tum ana phan apora ting pensi salary PG salary papinding de ningkan isi pleng tera pipe ningkan isi rai bank pleng tera pipe lapusona bangka aduk ing hoi hello pusi alang lipulo apora ting si pilapu lancho takalilang contract iklim tum hana pini tum thekong lo Karbi Anglong contract iklim tum arleng mandela tribal tum a contract kilong tum ana contract dar tum an ke billong mangwe pini billong mangwe lasi sar jai ka tharangli lam chak chipidelo alangli hailo polongte contract dar tum phantame contractor tum phantame apora ting pensi ka duk kawe bill ana pilapo bill na pending delo supply do ante inglong asumasi pilapo busalang lam chak chipilo lasona thaksi quality education mangke alam ningji alam kan ni chot lakelo akam bang si claim vek pu busi alangli lam ningjelo pini Karbi Anglong no ke quality education alam ke ningje pikidi sa alam chot sa Langpher BJYM atum pencepator piponsi first T20 Inter Langpher Cricket Tournament Final angdeng mate angdung kiti ke pathupon. Thang chikloni phaing kora nerkep arni Langpher Karbi jutang aklam along first T20 Inter Langpher Cricket Tournament Final angdeng mate angdung kiti pathupon. Bangso first T20 Inter Langpher Cricket Tournament angdung kiti ke pathupon along defender lapen PWD da brokot atum angbongsi angdung kiti pon. Bangso angdung kiti pon along defender atum cricket ke pathu ke thek muchot ajok defender atum si chepahai pon pen ke chengsi mate championship anong e tangka suri thongkep ke hok alu lapen trophy chepalong pondu lapen PWD da brokot atum sitami second runner up anong e tangka suri krep holapen trophy alangli tum sitami chepalong lunlu lapen Bangso Cricket Tournament ke pathu ki bipon along kethom angdeng anong e along Rajapathar Sports Association atum ahin pensi tangka suri throk lapen trophy chepalong ponnu Bangso Cricket Tournament angdung kiti ke pathu pon along Langpher local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe ahin pen kaning jepon atengki non ki wangji therea chikloni phai pho arni pen Karbi Anglong Autonomous Council along ex MSC Karlitang Gujar Teron amen pen puthot cricket ke pathu bipon thuji pusi pherangkia thengnu nang pachini dun Bangso first T20 Inter Langpher Cricket Tournament angdung kiti ke pathu pon along alohi aman pen local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron Bhubon Tokbi Langpher KCS Meipu ke haiti mungla pen penang an ke theki dinga tum chetong dun Bokolia Sports Association hin pen T20 First Inter Langpher Cricket Tournament ini angdung kiti lo kasi pupu patupen pini ke haton labangga kecengsi anong labangga suri thongkep lapen ke adun chu anong labangga suri krepo pen ke third place abang suri trok pen ke with trophy lapen certificate ni to pipon lo aso patu ki pipon labangke la cricket anat ke pachi hungi phachi ni to bori pon lo pen ke non ako prabjin pen son ke patu ni dum ke pati konji phanda matha pone labangke kaltang tentang Langpher homosti long abari memesi lo guzor teron alangli men panong pensi itu putot aku labang so cricket tournament pi konji phachi sikon
Sarlong ingtia phantong sekot pen education Richard Tobi kerap ke pajardam. Pini adap apor lakhain kora trok duar bagore misi constituency ke parlo dolamara dadhora loti krong thom along inut sarlong ingti akulat kopi koson penloni mecho detlu bangso birta education Richard Tobi birta arjulong si tong sekot pen dolamara town committee chairman Mondor Singh Terang aphan tangkalo si kisung ke phowek abang phu sarlong ingti aphan education Richard Tobi pen kerap palidamlu Bangso pen langdamlo pulotangte lakhain kora trok duar bagore misi constituency education Richard Tobi lake dhorom lapen political party langlepin pensi ningke me pen kera pali damlo lapen kaprek rong arlo pen penang an kisung ke boy kesung ahut education Richard Tobi ke kera pi pajer pegan bangso jok si pinita tong sekot pen kera palilu bangso pen ajok kisung ke phowek ahem tun atum pen sarlong ingti pen ning aklong pen kachuru pi pajer pon Dolamara pen Dorsing Togbi, Karbi Anglong News.